Siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, aktanganan mung sala ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Banal a Espiritu, tiru mu la ding pusu ding matapat keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at mubabang kabang-kaba king keya pamikatula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayat kang nuan a Mariang Birhen, linasan lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya kareng mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Kunaman taya pu ing misteryo king sala. Ing mumunang misteryo, ing pangabinyag nang Ginung Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. King kaduang misteryo ning sala, ing Talakad ta pu. Talakad ta pu. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo king sala, ing pangapalyari ning Ginung Jesus king alak ning danum king kasal ning Cana, Galilea. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ing katlung misteryo king sala, ing pangapahayag ning Ginung Jesus king kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ing kapat a misteryo king sala, ing pamanaliwa na aske ning Ginung Jesus king Bunduk Tabor. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Talakad tamu pu. Siglaud tamu pu. Ing kalimang misteryo king sala, ing pangatatag ning Ginung Jesus king banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Talakad tamu pu. Siglaw tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran ing pengaku nang Kristong Ginu mi. Panalangin. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekami ing ablas king bie alang angga. Daptan mu sa king uli na ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da layun akamtan ing pangaku ra king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Memorare. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikapus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Good evening po. Talakad tamu pu. Ngeni pu, pagmasusyan taya ing pamaglukluk ning malalarawan ning Indu at Reyna ning Santisimo Rosario de la Naval de Angeles. Inyang banuang 1796, inyan ding fundadores ning syudad di Don Angel Pantaleon de Miranda at ing kayang asawang i Doña Rosalia de Jesus, pepalinis de ing kagubatan ning Baryo Culiat para king bayung pamalenan. Pinresisyun de ing larawan ning Indu ning Santo Rosario, ban bendisyunan ing balang bayung linis a dake ning baryo, kapamilatan ning pamanalangin. Makanyan mu naman ngeni at karing milabas a banua, kukuldas ya ing Nuan a Birhen anting Indu karing keyang anak, karing baryos at bisitas, ban mituru kekatamu king ulagan ning pamanalangin at pamiaduangan da ring memalen. Ngeni, mibalik yang anting Reyna, ban milukluk king matas a altar ning pisamban a maragul, kayantabe ning kayang Niño, ing Ginu tamung Jesucristo, at ing keyang esposo, ing Nuan a Señor San Jose, ban tangalan tamung ating mayap a alimbawa ning metung a mapagkumbabang talasuyu a mipaligayan uli ning pamanupad na karing nasa ning Ibpa para keya at king keyang kabubugtungan a anak at para king metung lelangan kapamilatan ning kayang Fiat at Magnificat. Mayap a yabak, ay, mayap a gatpanapun pu. King pung pamaglub na pu ning Birhen ning La Naval, magwagwag ya tamu pung panyulitu. Reta pung ala pa pung panyulitu, magtinda la pu ring kayanakan king kekatamu pung patio, kule pung maputi ing kekatamu pung wagayway. Dakal pung salamat. Check. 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 Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ampo ning lugud, kambe ning kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginu tamung Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni pu gampanan taya ing pamaglukluk king mal a larawan ning Indu at Reyna ning Santisimo Rosario La Naval de Angeles. Pakamalan kung kapatad, ing larawan ning Indu ning Santo Rosario La Naval de Angeles, pawagan na ampong papakit ing kasalpantayanan king Ginu tamu. Paganakan na iti ning lugud ning Dios karing keyang memalen, at ding e abilang a mala, pigkalub na keng kelambatan ning panaun. King pamamilatan ning Indu ning Santo Rosario La Naval de Angeles, mananu na sanang sikan ampong mas lumalam ing kasuyuan tamu keya. Ngeni mamaus tamu ampong manyawad kalam king Ibpa, kapamilatan ning larawan a ini, i Maria, ing mal a Indu tamu, ampo ning meging bie na, iya ing kekatamung mumunang dapat tularan, at king pusu tamu, ing larawan ya ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapanayan king pamanupad bie ampong misyun bilang Kristiyanu. Manalangin tamu. O malugud ampong maganakang Ibpa, ikang panibatan at bukal ning balang kalam ning bie mi, apamatulan da ka sana ning malalam a kasalpantayanan ding anak ampong balen mu. Ngening lulukluk mi ya keng keyang tronu ing mal a larawan ning kekaming Indu, king titulu ning Indu ning Santo Rosario La Naval de Angeles, sasambitlan mi ing kekaming alang kapupusan a kasalpantayanan at debosyon kekami. Paintulutan yu pu sana, ngening titimid mi ing kekaming debosyon king Reyna ning Santisima Rosario, na ikami mismu mibayu ing bie mi, at maging larawan na kami naman talasuyu at talatuki ning bugtung yung Anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Viva la Virgen! Viva! Viva Indu at Reyna ning Santo Rosario! Viva! Viva La Naval de Angeles! Viva! Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O banal a Ibpa, mantabe sa kekaming kasaupan na ampong panalangin ning Nuan a kapilan man Birhen Maria, ampon king pangalisya mi king sablang panganib, pangaintulud mi sanang magkamit king kapayapan mu. Iti adwan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Job. Ikayung kaluguran ku, malunus kayu kanaku. Uling ing gamat ning Dios, digpa ya kanaku. Bakit pakiapusan ye ing Dios king pamagliglig yu kanaku? E pa wari sapat ing pasakit a depat yu kanaku? Sana e la makalingwan kakung amanu. Misulat la sana reti king libru sana king kapamilatan da reng matulis a bakal. Midukit la king tapyas a batu. Ban manatili la king kapilan pa man. Uling balu ku ing mabie ya ing talapaglualu ku, at king katataluyan, talakad ya keti babo ning yatu, ban ipaglualu na ku. Agyaman megisan ne ining balat ku, kabang atyu ku pa king katawan, akit ke ing Dios, akit ke king siping ku, tangalan de ring mata ku, at ala nang aliwa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panwalan ku ing takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. O Ginu, pakiramdaman mu ing yaklis ku keka. Malunus ka at pakibatan mu ku. Ngamung sinabi, mekeni, panintunan mu ku. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Ngakung mekibat, buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e mesa king kamua, e mesa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan o payumburisan. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Iti ya ing panwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu paina ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Sunlag ka king yatu anting masalang batuin, iyaluk me keya ing amanu ning bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Kaybat na nita, ing Ginu tinuldu ya pang 72 katau, at tiburan nong muna kaya, tidua-tidua, karing sablang balen at lugal a ume nang dalawan. Penabilin na karela, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Inya ipanalangin yu king Ginung makibandi king palutan, ing mitubud yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing keyang pupul. Lumakad na ko ngeni, dapot tandanan yu, tutubud da kayung anting biserung tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magbakal kualta, ni kaluping limus, ni sandalyas. E kayu tuknang-tuknang para makipagsalita karing asasaganan yu king dalan. King isanu pa man bale salangyan yu, ing mumunang sabian yu, anti kaniti, ing kapayapan manatili king pibale-bale nga iti. Nung ing makatuknang karin tau yang malugud king kapayapan, ing kapayapan a pignasan yu kaya datang at manatili kaya. Nung ali ya, e na kamtan ing kapayapan a pignasan yu para kaya. Mandatila kayu king pibale-bale nga ita, kanan yu at inuman ing nanumang iyampang da. Ampat ing metung a talapagobra, pangaintuliran na ing keyang upa. E kayu lipat-lipat maglayunan karing mialiwang bale. Kapilan man miras kayu king metung a balen a matulang tanggap kekayu, kanan yu itang iyapag da kekayu. Pakayapan yu ring makisakit king balen a ita, at sabian yu kareng memalen karin, ing pamag-ari ning Dios malapit na kekayu. Dapot, nukarin man balen a minta kayu, at e ra kayu tinggap matula, lumual kayu karing libutad dalan, at sabian yu, papagpag mi karing bitis mi, pati na ing alikabuk ning kekong balen bilang tutul kekayu. Dapot tandanan yu ini, ing pamagari ning Dios malapit na. Sasabian ku kekayu, king aldo ning tauling pamanukum, mayan ne pang pakaluluan ning Dios ing Sodomo kesa king balen a ita. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a bengi pu kekongan. Bengi pu, Among. Kumusta ko pu? Kasanting pu ing kekatang kapagmasusyan. Siguru nung atin mung vlogger kekayu ngeni, saguli a-video na na ing sabla, ne pu? O kaya retang mag-post keng Facebook, Instagram, bang kanita dakal a followers. Siguradu, a-video yu na ing kaganapan keni king kekatang pisamban maragul. Marakal la ding apapanalben tamu pu kereng social media platforms at miyayaliwa lang tau ding sisikat. Atin lang ausan a vlogger, atin lang ausan a content creator, at atin lang ausan influencer. Neng kaya e ta na balu, nanu ba talaga? Ninu ba talaga dening taung areni? Dapot atin ku pung buring lawen. Lawen taya, nanu ing pamiyaliwa ning metung a content creator keng kanung metung a influencer kereng social media a akakit tamu? Siyempre, meg-search ku pung bagya, ne? Sabian da, ing kanung content creator, iya ing gagawa ketang laman na nitang metung a video. Iyang gagawang kuwentu, itang gagawang gimmick, itang mimisip nanu ing makasaup ketang metung a video nga ita bang kanita dakal la reng manalbe. Marakal ya views. Yapin pu kanu ing content creator ita. At ing influencer naman, yapin ya itang metung a tau, papakit na aldo-aldo king video nung nanu ing gagawa na, nung nanu ya klasi pamibie-bie, at tutu ya kanu itang papakit na karin. Uling buri na ing ating makapanalbe kaya at ayapusan da itang gagawa na. King pamigunam ku, akakit king indu tamu, influencer ya king balang metung at metung kekatamu. King aldo ngeni, linukluk taya king trono na ing kekatang indu, ing La Naval de Angeles, ing indu at reyna ning Santo Rosario. Deng lulukluk keng trono, yapin deng, ninu pung lulukluk kareng trono? Deng ari ampong reyna. Ding ari ampong reyna. Ding taung mikokoronan anting ari at reyna ning metung a balayan. Ila ding mamuntukan, ilang kukumpas, ilang mamie direksyun king buri dang puntalan ning komunidad a karelang sasakupan. At ding milulukluk keng trono, e la mu kabud ninu-ninu, nune maimpluwensya la, manimpluwensya la, tuturu la, pialimbawanan la, at tatangalan la. Keng gewa tamu pu ngening bengi, likluk taya keng trono na ing Birhen, anting reyna ning kekatang syudad, anting reyna at kekatang patulunan. Nanu mu pu kaya Ing buri nang payabut kekatamu ning Indu ngening linukluk taya king trono na. Nanu kaya ing buri nang idake kekatamu ngening pinuk taya king trono na? E ku pu balu nung apansinan yu la reng panyulitung seli yu kareng anak. Linawe yu pu? Pwede yu pung lawen? Sasatan yu pu. Apansinan na pung Among Noli, ala la kanung mata ampong asbuk ing imahen na a makaprint kareng panyulitu. At kaybat, sabi na kareng youth, ikayu kanyan ing maging mata at asbuk na ning Birhen. Among, andaman ke pu saguli. Ikayu ing maging mata at asbuk na ning Birhen. Itamu ing kayang maging asbuk at mata king aldo-aldo tang pamibie-bie. At nung maging mata ampong asbuk na katamu ning Birhen, nanu kaya ing sukat tamung lawan at akit? At nanu kaya ing sukat tamung idalit? Sana, nung itamu ing maging mata na ning Birhen, biasa tang lumawe at tumangal king grasyang pagkalub ning Ginu kekatamu. Ding mata ning Birhen, nung pakiapusan tala, deting mata, menatili lang makalawe king anak na. Manibat nyang mibait ya, anggana king kasakitan na, king kamatayan na king krus, king pangakutkut na, anggana king pamanyubli nang mebie. Akit taya sana i Kristo, anting kekatang sandigan. Kaya ta sana lumawe kareng oras ning tula at kasakitan tamu king bie. At iya mu sana ing tangalan tamu, ban pane tang akit ing grasyang pagkalub ning Dios kekatamu. Kadua, nung maging asbuk na katamu ning Birhen, sana kalupa na, mabiasa tang makibat king kaburian ning Dios. Pakibatan taya ing Ginu, alipan na ku ning Ginu, malyari kabud kanaku antimo ing sinabi mu. Ing kayang pamanangu king misyun binie ning Dios kaya, ing kayang fiat, at makanyan mu naman, nung maging asbuk na kata ning Birhen Maria, mabiasa ta sanang munie kapasalamatan king Dios, kareng anggang kalam a pigkalub na, ing asbuk a menyambit la king amanung kapasalamatan at kapurian king Dios. Uling meging instrumentu ne ban kamtan tamu ing kaligtasan. Adalit tamu sana king bie tamu ing kapamintuan, ing kapurian at kapasalamatan king Dios. Uling gagamitan na katamu naman bilang instrumento ban mibalik la ring sabla king Dios. Makananu tamu pung gawan ini? Kalupa king mebasang ebanghelyo, ing Ginu tutubud na katamu. Tutubud na ing balang metung at metung kekatamu. Munta kareng miyayaliwang lugal, munta kareng miyayaliwang tau, ban maging Influencer tamu naman pu. Ban manimpluwensya tamu kareng dakal a tau kapamilatan ning pamibie-bie tamu anting metung a Kristiano. Talapatutu king mayap a balita, sasakwil ing kasalanan at mamintu king kaburian ning Dios. Makanyan pu ing meging pamibie-bie na ning Indung Birhen Maria. At itamu, impluwensya na katamu, ban kanita itamu naman, adake tamu ing abalu tamu kaya. Mananu na sanang e mu ngening aldo, karin ya mipuk ing La Naval de Angeles king kayang trono. Sana milukluk ya naman king pamibie-bie tamu. Bang kanita, aldo-aldo, magbiba tamu. E tamu mu ngeni magbiba. Sana ipuk ta ya karing bie tamu ing Indung Birhen Maria, bang kanita, magbiba tamu aldo-aldo at tayapusan tamu ing meging alimbawa na. Viva la Virgen! Viva Indu ning Santo Rosario! Viva! Viva La Naval de Angeles! Viva! Amen. King pamamilatan ning Birhen Maria, a migdala king keyang sepupunan king Anak ning Dios, mikabus ya ing meto ketawan, at sinulung ya painturu king Ibpa ing banal a kapulungan. Manalangin tamu para king pamamilatan ning Birhen, atupad tamu ing kaburian ampong utus ning Ibpa. Nga tamung manalangin. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ban ing Santo Papa, ding obispo, ding pari, ampon diakono, makiwangis la king Indung Birhen king pamanyuyu da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ding pamuntuk ning kekatamung bansa, sumuyu la sana mitmung katapatan karing memalen, nung makananu yang meging tapat ing Birhen king pamagtangu na king Ibpa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ban ding sablang Kristiano, maging tapat la king pamipaslag da king mayap a balita king mabilug a yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Bang ikatamu ngan makatipun ngeni keti sasamba ampon pupuri, ikatamung sablang debotos ning Nuan a Birhen Maria, ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Makiwangis tamu king Birhen king pamanuki king Ibpa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ban ding sablang meangu na bie, mipainawa no sana king kapayapan kambe. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. Ngeni, aduan tamu pin sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng masal kalupa nang Maria. O Ginung Dios, Pagmasusyan mi ya ing upaya ning grasya mu king Nuan a Birhen Maria, ing indu ning kekang kapulungan, maging pialimbawanan mi ya sana ikaming parangal kaya ngeni, king pamanupad king kekang alang anggang kaburian, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king isaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O banal a Ibpa, mantabe sa kekami ing kasaupan ampong panalangin ning Nuan a Birhen Maria, ampon king pangalisya mi king sablang panganib, pangaintulid mi sanang magkamit king kapayapan mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man. O Ibpa, Dios alang angga, lubus mayupaya, at ing purian, parangalan ampong ibulalag da ka, kaniting kapagmasusyan mi ya, kaniting pagmasusyan mi ya ing kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas ing linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristo a kekaming Ginu. Uli na nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukuban pung pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasyan mi la reting misteryo. Agaganaka mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang San Pio V at Santo Domingo at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, ring sablang obispo, pari ampon diakono, lalung-lalu na ring pari mi keni king Holy Rosary, i Apung Noli, i Apung JP, i Apung Mark Anthony, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a birian mung marap keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu ngan king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tirung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ampong pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimong anak na ning Dios ning kapayapan, pugayan taya ing metung at metung king waga ning pamisanmetung anting mikakapatad. Nyo ing banal a kalam ning Dios para king banal a balayan na, lumapit kayu ban tanggapan la, kambe ring kapurian ampong kapasalamatan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, agpas agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting banal a Eukaristiyang kaybat mi pamung gimpanan, papasiag mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie Kristong Anak mu. Ipagkalub ming makapakiagum kami king pamailasan na, ba kaming makapakirake king tula ampong ligaya na king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Siklaud tamu pu. Dapat a pamagtagulaling king Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, Reyna ning Santo Rosario, kekaming Indu ning La Naval de Angeles, makatipun kami king mal mung arapan, antimong metung a balayan, king kapagmasusyan, king pamanyambut, king larangan, uli ning panatang pengaku at atuparan, king mitatak a panaun at menatiling mal kekami. Kapalyarian a aranasan at manatiling mabie king pilubluban mi, lugud a tinggap at miyatdanan. Ing kekang pamamintakasi at lubus a kapasalamatan, ing Dios a parangal at sasamban. O kaluguran ming Indu, kabang ding labi mi bubulung king panalangin, ding taliri tatalan karing binutil ning Rosario, ding tud makasiklaud, ding kekaming mata makatangad la keka, magparalum pu kami king kekang pakalulu, king kekang kalam, at king kekang lugud. O Indu ning karatunan, ibait me ing Dios karing kekaming pusu, ibait me ing karatunan king kekaming yatu, ibait me ing Berbong magdalang kapaldanan king sablang kasakitan, sambutan ing kasalanan, kapamilatan ning lugud, daigan ing kamatayan, at pagdala mu kaming bie, antimo nung makananu kang misan memilatan para king ikasaplala ing kasalpantayanan karing kekaming tula. Ipanalangin mu kami ngeni king oras ning kekaming pamakipagkal para king katutuan at katuliran, para king kapayapan at lugud kang Kristo. O Reyna mi, Indu ning balen Angeles at ning bansang Pilipinas, karing malugud mung takde, kukumunan me i Jesus, ing kekaming Dios, Ari at Talapangabus. Lalapit me kekami, ban layun mi yang samban at suyuan. Luguran at tatagpuan ing kekaming pangakabus. O Indu mi at Reyna, bista man mangalati la mu ring pusu mi, alang kasimparam ne man ing lugud mi para keka, at anyawaran mi pu kekayu, ume kayu at makisaut kekami, kambe ning pakamalan yung Anak, ban king upayang mipagkalaman kami, kapamilatan ning mayubu yung pangatyu, mikatmuan at layung isalikut yu kami king kekayung lugud at lingap. Ituntun kami painturu king alang anggang Fiat at Magnificat king Dios, a king keyang lagyu ati kami mititipun. Amen. Salve Regina. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni vi efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagtasautan ing kekang Anak, king pangyagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ing kapigaganakan keya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Maria, kambe ning keyang malugud a Anak, bendisyunan na katamu ngan sa. Ikayung sablang mitipun keti kaniting kayaldawan, bayung pagmasusyan ing keyang piesta, kambe ning mayubu yung debosyon, mantabe sana kekayu ing tula ampong kapayapan a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. Lukluk tamu pu para kareng mapilan a kapabaluan. Asibayu pu, mayap a bengi kekongan. Mag-umpisa pu bukas, mag-umpisa na ing kekatamung nobenaryo parangal king Reyna at Indu tamu. King ganap pung 4:45 ning gatpanapun, yapin pu ing pamangading rosaryo. Kaybat pu, alas 5:30, yapin pu ing pamangadi king novena. At potang patak na pu ing alas 6 ning bengi, yapin na pu ing Santa Misa. Ita naman pung aldo Domingo, October 6, alas 6 ya pu ing pamangadi king rosaryo at alas 6:30 naman ing kekatang Santa Misa. Karagdagan pung announcement, kayari na pu ning misa maganap ing Besamanto ning La Naval de Angeles. Ing Besamanto, metung yang tradisyun ning Reyna ning La Naval de Manila. Agagawan tamu ngeni king kekatamung syudad, ban midinan lang oras a makikit at muma king mantu ning Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, deng keyang debotos, talasuyu at memalem. Magagawa ya ining pamanuma keng Birhen La Naval misan keng pabanua, kaantabe na ning kapagmasusyan ning keyang kafiestan neng kaduang Domingo ning Oktubre. Keng saup ra deng greeters and collectors, ketang makuyad a penandit, ding debotos at memalen, magpila la king libutad a pasilyo ning pisamban maragul. At kaybat, balang mapilan, maglakad la king wanan ning santuario, antabayanan da la ding Knights of the Blessed Sacrament. Karin, siklod la arapan ning Birhen, at malusuk lang mangadi kabang apisan de ing kayang mantu, o ing kayang rosaryo, o ing lasu na. Kaybat deng minuma ding debotos, talakad la at maglakad papunta king kaili ing dalan palual king santuario, kayari dang megbesamanto. Gawan taya pung mipnung kagalangan at katahimikan ing kekatamung besamanto king Indu at Reyna tamu. Makiramdam tamu pu at tukyan tala pung manened deng iberang tuntunan ding manantabe kekatamu keng pisamban king oras ning pamanuma. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduk yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan king kapamilatan ning Anak a beit ning Nuan a Birhen Maria, papangaintuliran na kayu sana king labis-labis nang bendisyun. Amen. Kamtan yu sana king sablang penandit ampong numan karin, ing kayampunan ning Nuan a Birhen, ngening king kapamilatan na, pengaintuliran yung tinggap ing mismung panibatan ning bie. Amen. Ikayung sablang mitipun keti kaniting kayaldawan bayung pagmasusyan ing keyang piesta, kambe ning mayubu yung debosyon. Mantabe sana kekayu ing tula ampong kapayapan a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. Kambe ning panalangin at pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran ampong suyuan ya ing kekatamung Ginu. Salamat king Dios. Viva la Virgen! Viva! Viva Indu at Reina ning Santo Rosario! Viva! Viva La Naval de Angeles! Viva! Pasibayu pu, palakpakan tayu Indu at Reina ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Pasibayu pu, deng bisang magbesa manto, pumila la pu king libutad a pasilyu ning kekatamung pisamban. Dakal pung salamat.